My Gentle Giant, Chapter 5. An lau thlenge ti supri wang chuan muang changin kameng chuak riai riaya nui za insum zatin nai che cho ta chuan kanin mek tarun thung kalang le tile supin ading ngila on deuh pura kading chu min pot tholopin min kalpui ngal dai ni chu hey ngoite ka thil thau so nung lam chu theile theilawin ka hoi chok choka ka tui botol thau chu angai nga in chhuata chuan a bodar noi le ngal ngai to boy du su ti supin min la kalpui dor dor le ngal ti ngai na om hek lo chu nuam ti wak lawin ka zui tangota common room kan thlen ma changin midang chong thom ka she phato ka borak chahip zong zong po ama ang cha khanin aron in hnole tut tut to a lungai su kanu le pain engma an soi lawani chuan midang chuan engma an soi lawang tile in midang hobula chuanin kan thleng fel dera an vai mai chua min lo en chupa nu sang te cha in noi sangin min ena abak chuan makti na nge min lom wak lo zuak ka hawin min en hloma ka thuam nu hak bik wang te po hi ani mai the ka muswala mi ron te tu chu phok le tukin ka mel ngal howa a mel ka mu chia phei chu ka lau thong le zwal man zana ka pa soi sakani zana mi kha ani ti soi kher ngai lawin ka shewe ngala ngetlu tukin ka korlum malam chu ka tham tom tlata kameng khup ngal zal zal achan po chiang lu tukin kanin ngai zong lo ti sha chiang tu kha ani miawa I muswa lawe pate Simon at swan ti supin ka hnung lama tang chuan min ron kwa a ka konga chuan ron zen lutin ka zam lu tuk wanga ka kut nget seta ka hum be chu a kut hlai hlup chuan a ron hum nan mya boka lo theilawin a taksa ngeng tur chuan min pot nai shuta engma ka soingam lo ka chipa a khabe churon ngat datin a ron tho chuak swai swaya kan taksa in sik miaw wangin alung phuri dot tot po chu ka she the mishing fanu hi avante thei takem karil ru chuan ka tinga sap achan po adar tak nyal po ka chen lawania fit nga le insist thum chu ka ni veya ma se mizo me chia chuan ka te chelawin ka lian hek lawa ka ngen mek taksa ero hi chu fit ru ka tling var var ka ring babe hei zong hi kan chung kwa chu kan ni ka pa naute nusrai le pate krisa chuan hei hi nupui fanu airini inin mu to kha chuan hei hi kabial nu chu ti thum do tin kan ma amidang chu chu min hmel sha tira an mela mak min ti hmel hlom lu tuk chu han om mai dan tur po ka shabik lo chu tharu nu sang te chuan aron ti wata ma se min kwa tu taksalian zete ro chu che chun tum lo ti sha zatin min kwa nget sau sawa tuna chuan nuam ti lo tak kani to he pa la hian minin hmel sha tira piangin kabial nu min ti zel boxia thu han thup moi dewin a chan ang tal te pon min soi se mi pa ngai tan chuan sha thiam lo tur pakhat ma om top si lowa ti hian a chazok noi sukin alati ang deuh deuh chu ka insum thei to ngang lo ka ke che tin a phei khok chu ka ra sak chota enga ma alangai lo zui a chung te zong zong ma a tyang hian kanom chu nia khoilama in mangai le in du ber ang zia zangin over le lutuk mai in thla dula alaron ti supa tu mei chiangi milsha le chan cha po ni lem lawina tianga ati kwala hadam takle rilu nuam zeta om thei bi kang ka thin rim box si tilangam si lo chu ka chang chung ringota kan malama midang ti ti chu lo thei lawin ka ngai thlave renga dik tak chuan Simon pa te unaw hi khovela unaw in anglo beran ni hialin ka ring chu ero chu ka lo boy ve na tur po ani shan lawa achan po tun hi kanin mu masak ber na le ato ber na ani don wanga ni irony ti nu la khan akha tokin kan lam chu aron hoi reng le ngala anawani thu kha soiboka mani la khan min mu dan khan a chong bok nen tuna la a u in duat le tukin min kwa deuh hluna min ei lo te po hi ani ba na ka ti thlave ngota anu deuh chuan ke irony le nu sang te ti lo chu engi moti turin room dang an lut veka kan pathum te tlong chuan kan chuwa an swal shan lawa ma se do soizo kani wang chuan nuam lo ti ru zet chuan ka chu ve renga an chong bar bar chu kalau en ve reng ringot boka e somte engei ti ve chin
kan chonga ma se engma kan la in shil fum fe lawa ti ronu Irene chuan aron ti chuak thuta miron mel rala chan mai ngai na shilo chuan ka chumar ngal ot mai ni e chu tiang lampo kan la in zot mia lo nu sang te chuan aron ti ve vat boka nom lo sa nen ka taksa chu zawangin aron sale pup to I dora ka thoka zoi sap chuan ka tia avoi khatna ta na kana thole ka din mun ka za puya ka soi she chum berani hia lang chu dor ngak Irene chu thil ngai tu ang hian om wanga thil dang min zo belle ka hlau lu tuk chu ka chutna sofa seat dup chu ka mer ngot mai dorin nei ti na mi chu isoi tu mani ti ro khoila ya son nge min shila kalaron leng veang noi chung chuan aron ti non leya ka ngei li tuk chu ka mel sha ka ma se a she thiam lo nge ati lui po ka shelo engma danglam lo ang mai chuan omani chu ai dor chu nei lowe mi dora ka thok zok chang bul viau ma ila soi thui vak ngai na ka shelo ka zaka ka in tla shung bok nu sang te mel po chu ka en ngam lo a fa pa bial nu na thosha chuan alom vak be ka ring lo a bial nu tak tak po ni lo ma ila tu manan shave miao si lawa a I thokamo college mo ikal kalo ringa ani inu le pa Irene ron ti shok tu wang chuan angoi maka phok lu tukin olo chhuan lam chu a hoi ngal dora ani cha ni lo nu sang te le ke po chu kan hoi ve tho Simon kan lampan chuan aron pen phe ngal pok poka a mel rum ule mit meng dur khup chu lo om tham takani ni lo a mel mulawa a o ringo shat po khan mul thi ding sung sung the ma se tu na chuan ka thlamon pui ngoi in ka sha local lo se chuan he nu hian engzo na dang nge min zo liang ti la ka shamya si lawa Simon in zo de relo kan lo in ko mai maya chuba ka somte thil ti kan lo zot kwal vela kanu nen nui sang in Irene chuan lo tingal wata a om tinom lo tur khopin iti na mi kan bula ron ding run chuan atile moka ala lom lo mel em zui le ngal ka chut miaw wangin dak deuh ha chuan kamela midang po chu an ni ve tho chu tiang ani lo Irene chuan ati sepa a in thiam lo mel chu ke ngei po hian ka mu hial Simon aron thin rim ringot chu a chan ka sha der lo le ngal takzet nui ro hokin aron ti ni su he pa hi kabul chawlwa po hian aswal thiam ti na ni mel kanin po zo ka ringa kanu poin ashalom ami mal nun le khosak dani sha ta wang chuan inin po so tangmo achunga chatin chwa emoti in ka kalsana ma se kalauti swala ni mel ner so ka ron ti in minron mel ngal ngura soive tu reng ka shelo Simon nu sang te chuan aron ti hap afa pache dan le chong dan chu angai dan na pel ti a mela chuan lang chuak reng boka engma ingai ang kha thleng lo kan lo in ko mai lom nu sang te po chuan aron ti leya ama lian bok nen ading run bok si chu katan hian nuam lo ngoi voi khat chau in la muwa enge ti china engna nge tho ti thlengin shat ngal vekin tumania intima ma lo mo nui ro hokin aron ti ya kan vai mai chuan kan ngoi mak hey apoi lawania in thla shung lu tuk chuan akuta chuan ka han soi data ka tingal sap ka kut chu hu min thok chu ala hoka engwanga thin rim chiam nge ani ka shalo ang cha in anu le anaw la ka min chan dan hi katan hian nuam mya lo min lo zui ro ti shok ke min pot ding lo pa chong tuma ka ang zeu man to chu a om da na wang chuan ka chul le ngal ka kut chu nget zetina huma amit meng dur khup chu min me khui boka heta om ai chuan kan pania kal sun chu a tha zok ringin kanyal talem lawa in hera kan kal chia chu apa le midang te hau po chu kanom na lama chuan aron kal ve che a in kain kan lo ding deuh hluai chu makmin ti mel ngang mai engma soilo chu min kal sun pui ta tho khonge in kal don pajero maron changa wang chuan kan ding chota Simon at chuan nui ro hokin apa chu mel runa kan zawai chuan kan chidak lom mel sha tir tur chau chewaron shwai kani enge mo chong kam dong tur ni lawin apa biak dan awang chuan kamur chuai the apa chu arun meng rum ngal ngura minron melin kan hnung lam chu a mel le ngal vuta
atopa Simon na bok chu amel le ngal ruan a chalom zanja e ma chu in hi chwasan swang cheu tipmukin min kalpel vuta katana anom lo dan tur chu min sha thiam pui mai ka ring chuan he muna ka kal le abial nuwa ka chang hi ka in sir ta viau boka hey Simon dingte ka ti chu ka du angin ka awring ngam chia lo tun loka thil thleng wang po khan mak min ti hlom don te lul nen an mak ti le zwal tur om chu ka du bik thak lo dingte ka ti chu ka thu soi shelo ang maya min kai phar chu ka thinina twar le to ngang lawa akut ka kutavon na chu tikangin ka se sak tawaka ading ve sham nangtal chu tyang hianom su ti thop su pin min mengkul ruin min ron mela ke po chuan ka met let ve ngal wat ithil ti zo cha kha isha changem ka ti let fak chu min la nui suk zui ma se a mela ero chuan anui chu azamya lo ti ka sha ma sompui ini ti ka sha chan tuk zatin ka sha chiang aron ti muk chu na sali tukin ka ner khum na nga nang hi chanom nya lawin iron thin rima chuan I chung te ma moi lo takini khosa a chuan enga ma ingai lo mo ente ka sha cha lawa ma se inin kar chu engpo ni se ke chu min nuk lut chu ka ti hap enge ka soi noi po kha ka shelo ka sha zong chu boina ka du lo ti te mai hi ani chuan engwangin nge kanu le airini zo na khai chan aron ti chang bola a chong dan ngei om zeta wang chuan ka chiang sok step phena ding lawila chuan midang ho khan kanin hawi mo anti hialin ka ring ka oi theilo a cha e ka bang ka pe to lo ban phar hlia yin ka ti hala a thin rim chan ber chu anu te bula me che class niam le na tho mu mal nei lowa ka in soi wang ka ani ti ka she ta chia engma ka soi tu le ti tura soi miaw lo wangin she chung chungin ka chang ve khan ya ma se min ti dan hian ka thin chu a khei sak mai shep chuan khonge kalitum ti shokin ka in her tur chu ka ba na chuan ron wan chota engma soi lo chuan ka tal ngek ringot kalau chang ve tum sang chu lom lo zat chuan a tho chuak shoka chumi rwalin ka ngal nol bok mela min da tharo tiram makin ka ta le lai laya pompa ngai pon min pom lo ka soi thiam dan berin zo zat chuan min zak ze ka ti mai stepa chuan min pen chho pui pok poka ka chong le tur cha chu min zak ze lo na lam chuan ka moi chu aron hup makani chu chong thei to hek lo ka thatop chuan ka tal ngek ngeka mi patha chak zok ti taka chuan omzia omlo kher mai ke ai na sang da ya chu mai ni lawin a nge chu dana po hian ke ai chuan le tin ri ti shata in chung step to pa chuan ading vung vunga khoi rum bera nge kan kalang ti ngai to angzia jang chuan a hoi kwala ke ro tal thak tumin kala chang ngar ngar thung o ka chwa thei bok si lo le chan kho na sali tuk chu thok te hiala chamdonin ka sha mela engthil nge tinia in shata room pakhat nem hong ropin min lu pui rok roka kongka chu pot khar do pin a her kal ngal muk boka chuan he mishing zana ta cham zet ti lo hi chong kam moi lo le na lawin kala be ngai mya lo bok he pa hi chu ti ngai na om ngang lo ka zo tur jok tak chani in ka sha ti chotin a ko thak chu a hlip thoka swata chuan avom ngal chwaya kalo be se lo lutuk thilani wang chuan rak thatin ka phut siam le ngal kalam ron hoin nokti zatin atai orlai chu apot phele ngal shoka a mele che dan lo om lutuk chu ka tiril chu ati khur thei hial ka soi ni lum ni ma sompui ka shil chiang viau che engma I soi emo I ti ngai lo ka ti kha a ron ti le chota a ovin le rideu sho ka wang chuan ka phule soka keima zok hi thinrim tur ka ni zo ka mo ka ti lain min ti nat mai du ang hiala a thinrim tan zok chuan min chong ma boka acha e engpo ni se kanin rem na chu ta hian to bro se I dikemo ka dikemo zok po ni se ka na tho inu te bula ka soi chu I thina rim hle ni in ka ring min lo za pui po ni la ka ngai poi motion lawa so na nei hek lo chu lawa khatianga min vin vak tur khan thui nei mya lo kong le lam taka chuana chazok voina thil thleng vel wang hian kanin chen phati in I chung ta chui shil theyang chu noi ro hakin ka ti khum ve nga ta o tuna ka thu soi ang kha na ngai to awanga nyang chu aron thin rim wak keile achung ta zong zong ma a ka thil ngai to awang chuan ka ner saka
kapma a kong dom runa min mel tu chu nui lui sakin ka mel le ta mi hausa po hi an lo hlim fam kim bik reng reng lo ti ka sha chwa pha a ka hlok pui ta thawe chutyang chuan inga ya a ron ti sup ka ngai ni lowin a umda na alan vek wang zo ka soi ka ni reng sia tinge adik lo mi ka du reng wanga ni lo ti chu ishe ve vekin ka ringa ma se ti theidang ka nei bik lowa min zo te thuta I chung te inu le inna wan nia vin vak to lo chuan ka ti ve se pa ngoi datin thok ka la le ma sa te te ya mit ti zim suna min mel ngur tu chu muang changin ka mel let boka chuan I bel nu kanya dulawin chang shi eng ang ma ila I chung te an ni wangin ka chanan ngai lom I sha thiamem an ni point pa ngai takin ani khamin zo ma se a chaveke ol sam takin lem chan na chu a top thei pha a ti sapin kanoi saka engwanga in soi fia du ange ka ni po ka shelo ma se ama ti mual phole zakta ka siam ka tumwa ngor ngora khang kha soi ka ni lo ti sha se ka du thlat chu makka in ti ru tak zeta kalampana aron nai chu kalo me let ngara ka soi dik amel tha in apa ngoi ngoya a chelawin engkim ami zia le che dante chong dan zong zong hi a in me in atipa ngoi ngoi boka ma se he mi pa kama adinga mitming huat na khat nei tu hian engthil lungi ane hi ashemia alo thung ka chung te anni wang ringotin I chanan ngai lo kama ting gurin aron ti thum tu ta nui hakin kadak wa a ngeyom viau ma se apon lam lan dan ringot po hian me chitam tak chu a hip ti ka sia ke ngei pon ho viawin anung chang ngei viang ma ila amit meng thim deuh khuba min mel to chuan tleirol angmain ka lain ka chong thlengin aba deuh nya izel ti ka sia a min khoi emo min siak hlek pon ka taksa a engemaw danglamna om thin ti hi shat lo der eng ang tum ma ila mani le mani ka in bum hi ani ringot amel pa shak en ngoi ngoya ka ngai tuana kal kwal vela wang chuan tumlo zatin ka moi noi lam chu ka se sewa ma se ka in thir ngal engtik lain nge aron chet ka shelo ka shat meu chuan moilum vung vongin ka moi chu alo sile reng to chuan avoi khatna mai ani lo ti ka shezom ngal zat boka ranglu tuka nem son ka tum chu ka konga min kwa bit le tlat to ka du lo chung chu min fop lui le ngonga kalaka angam pa le adu du dana min ti kwal ngun bik lutuk chu ka thin rim hlur to a muya na zet chuan ka se sak ta waka min thla ve sham min thla rwal deuh tho chuan ka thei to kana in abianga chuan ka beng ngal chora ten dom lutuk ti shakin thok kala hlop hlopa chen sukin a moi ka se na wanga thi ser ser chu a ku zung pui chuan a toy ngal zeu boka khatyang khan I du du dan min khoi to su I bial nu tak tak kani lawa min khoi thena dan po I nei lo shim shim ti khur dar darin kapma a min mel run tu chu a top nan thip zet chuan kamela kong kalampan chuan ka in her khum mak kalpo ka kal chak theilo ka thin rim le tuk chu ka ke pen te chu an sak chala ka dan tlom thlak zeta wang chuan chul map lowin ka mit tui chu aron tleng ngal pama ma se aron luan chwa ma in ka khap per nga sak sak thung me che chak lo zet anga min ngai ka du lo wanga in sum chau kani bok kong ka chu hon mai ka tuma alla hon thei chak lo le ngal thin rim le tuk chuan ka soya ma se a nget chama ma boka ikal thei ti kala soilo ka hnung lam aron thim khup rwal chuan ka ma zon kong ka chu kut lian zet chuan ron nema ka thin phu chu arang ngal dot dot boka kha thu soi khat chuan engthil chama a thleng ngai lo miawa lulul reuh le tuk ti supin kong ka hon na ka soi lui ngar ngar chu ka kut chu arun von nan maka thin rim cheu hlarin a kut chu ka kut lelam chuan ben thla ka tuma ma se ka kut chu lo man bet chotin a pahnih chuan nget zet chuan amana kalu chung zon kong ka chuan anem bet ngal ro ka ni chu hey engthil nge ti tum hi ti vakin ka tala a taksa zong zong nen chuan kong ka amin nem beta ka kut ka che theilo ba ka ama hnung chhun zonga ka omwang chuan chan ka kho thei der lo ithil mule sha jang po zonon fo hi iti dan ve reng ani ka ring ka beng zona chuan ron phun supin a soi zo rwalin ka beng chu a se ngal zeu boka a che dan awang chuan kamur chuai mai baby
kabial nui ni angin iti tur thil kha ka sha swalo chuan isoin ka sia ka ngong borvel chu aron nor kwal thuak thuaka ka kut kalu chunga anem be chu potha katuma ma se ka hlo chammak min kaltir te ka beidong chuan ka ti tangota aron nui suka ka ngong chu aron lum hok mai ni mai lawe ti maya kabial nu ka kaltir ten tinon le supin akut le lam chuan ka korlum malam ji par chu nunglam atang chuan aron potla shoka kameng bel ngal kok eng thil ngai ti hi lau thong la tuk chuan ka ti ngal thata ka tal ngal phat chu kong ka chwa min nam bet na zwal sau thung ni lo a chadon lo top ti ka chung lama changin miron shila ma se engma ka ti theilo in ngai zong ten an ti chin ti thop sutin ka shart hak chunga chuan aron zen lu tani chu a che dan min chhong bok nen ka lau thong bok si chu ti thei ka nei bok si lo nen chuan ka tra chhuak ut ut to tenom pa min tharo ka ti chu ring le tuka aw ka tum vai nen ka shoka hian no tu om ang mai chuan ari chhuak chang changa hetiang em angam pa le rap thla ka ni chu ka ring em lawa ma se he pa hi chu ka rin lo dan lirin a khosa thunga min ngai thamap lawin a ko chu chet shuta ka ke kor kong gil na chu a met phel nga zat ai khongain ti su zo man sang du tok ro ka ti chu ka lau thong to lu tuk chu ka chap chhuak ngal hok achilai chu a top chota muang changin ka ke korazen lu na kutlum vung vung chu a phoi chuak roi boka rang la tokin kamal ka chip ngal choi ka tha khuru der ba ka lau thong la tuk chu ka chap khur ngal der boka sorry ti sopin ka kutavon be po chu a thla thol roi ya ka chap ring lawa ma se ka chap top thei chuang lo ka hnunga na zeta thok la shok china wang chuan ka thin phula chu apa ngai thei der lawa ka dara min ran khoi wang chuan ka din na chang chuan ka to ngal dor chu lom lo ti sha zet chuan a room ngota bangbula chuan ka ding tom choi boka pona ka lo nga kang che ti supin min mel runa ma se ka en ve du lo tuna kha min khoi lue tuma in noi lama midanga nom ve renga chu ti chung chuan khatyang kha na che thawa moi lo taka ka chunga che ti lak chan hi min sha chianga kanun dan kan chung kwa nen zatla ka min ngai lo wanga ni ti ro kongka pothong to chu ading chota kalam arun hoi pheile ngal fu chu kabianga mi tui luang nya ngai chung chuan ngei li tukin kamel ngara ka wa zia chu pui takani reili tuklawla in hnuai lama mi ten ngai dan tiklawan put lo nan ti mukin apen chuak zui ngal futa in humru changin kamel tlok eng tiklai chang khan nge midang ngai dan kha alo lak ve chan ni ruma tum reng chi ni lo wang chuan she zetin ka chhuaka room po na kamis blue ha a koi soi zeta lo ding ka mu chuan kamel ngal shep miron mel ve ngal futa ma se rangla tukin ka pen sun ngal wat anaya hian ko omle to lawang karil ru in ka tingal mol boka in hnuaya kan chuka ka hnunga pen ri khup chu ka ngai thlaru renga ho mai karil ru kanya ma se pajero man min lo mu man awang chuan she zatin ka pan pheya ka hnunga zel ke pen thom chu om boka i hwa thu ka soi ni chuan min ngai dam donia irini chuan aron ti sapa chumi rwalin ka sira zo man sanga chu aron ding ve ngal run boka rum lu tukin kamela ma se engma thleng lo ang makina omani chu chutyang engma ngai lo I ka in thla shung veu nan ma se ho mai ka tuma min sha thiam sham ka be se za po don lo chuan ka ti sap pajero ma chuan chik zet cho min lo en ngora mi mola ni lo chuan ka mel om dan le mit sen ra ma hian thil dik lo om ti chu a sha thiam ve mai ka ring wa nei thlak takin min chel ta lo lawa ka zoi ngoi hi ni mai thil thleng khan min ti chaw zo Sunday a thil chalo ti ka tum wangin pathianin min shem ni mai hian ka sia engma a thleng lawi ro chu ka wa nei tak zet thla ka ngai lo kha zong kha kan panin kar chu ni ro se ka ba ka tla ka min ti bai to su pon kan thlen ral chuan ka ti sap ka bula zo man sanga ding ngoi ngol chu en pok en to lawa malam chu ka pan mak Sunday ania taxi lawang em zui ma se pakhat ka mu lawa chu po kan veng chen omading
ma se ka vane siamin kan veng lama atlan don thu soi lawa min phur ve sham tek se chunga te chuan ka mi tui chu luang le ngai ngai chin Nancy phone call po chu ka chang pe lo hial ahem kanin step ka chuk tur chu ka ding ta olo chhuan lam chu ka hoi ngal vat MP nen chuan kanin mel ve ta chia a noi sangin kalam chu ron pan ngala lolen ka tuma ma se min lau nge ilo tlan bo da ya kabula ron thlen rual chuan a ron ti ngal vata min la noi sang zuye ngati nge somte icha em ka mela mu chan ta ka chuan a ron ti le vata a o a pot chuan a shil hai ti chu alang chiang viau boka ka in sum ve chang chang na chu puak ke in za po don lo chuan MP chu ka kwa ngal thlopa ka chap ngal char char bok war mangkheng chuan ka cha khum nge ka hnunga chuan beng thak thakin ka cha chan po shilem lo chuan min kwa ve ta renga ka chap ka ban deuh nu chuan in la shangin ka in thla shun le nu no wang chuan ka lai deuh chut mai engthil nge thlenga MP zona wang chuan dak va in ka ena ka cha chan chu shat ngei du mela pu boka thohalin chan ka tum lai tak chuan miron kautu wang chuan MP nen chuan kan hoi rual ngal vat thin rim mel zeta kan lam ron pan tu chuan min mu ve hlau zet chuan ka mit tui chu ka shungal vat bok